mentro gyda'n gilydd, oriel Môn, Llangefni. Defnyddiwch y diheintydd dwylo sydd ar gael wrth y fynedfa. Dyma'r ddesg tocynnau dros dro. Cewch unau archebu o flaen llaw neu droi i fyny ar y dydd. Wrth y ddesg tocynnau, bydd angen i chi gyflwyno eich manylion cyswllt i'r system monitro ac olrain. Mae sgrin glir fawr wedi'i osod gwmpas y counter y ddesg tocynnau a siop. Bydd eich aftwm o 7 person yn cael eu caniatáu i mewn i ardal y siop ar un tro. Mae clo newydd wedi'i osod ar y toiledau. Mae hyn i sicrhau mai dim ond un person sy'n cael mynd i fewn ar y tro. Mae sticeri ar y llawr, sydd wedi'i osod 2 fetr oddi wrth ei gilydd, wedi'i roi mewn ardaloedd unffordd yn y siop a choridorau. Bydd angen aros yma cyn eistedd yn y caffi. Os yn bosib, mae'n well bwcio lle o flaen llaw gyda hosbis Dewi Sant. Os hoffech copi caled o'r fideo hwn, cysylltwch â Age Cymru Gwynedd a Môn.